Lamsogo jotono Kokborok Technical and Job Alert YouTube channel o, STGT ni class 9 10 selection test for graduate teacher ni admit card download chengkha tini ni simi. Norok da admit card download khainai nijini mobile bai download khe norok exam center boro kwlaikha norok naimano. Website wngkha www.trbt.in Tripura, naidang oro phunugwi tonjak. Bro jora thangwi nai norok omo hai khe search khaina di. Ang description o link bo rwi tongnai direct. Norok description o thangwi phano link o habwi norok admit card download khainai mano. Easy si download khaina nije nai mano download khaiwi admit card. Aro click khe di Teacher Recruitment Board Tripura o. Aro thangmani pore, norokni obono desktop site khaina di mobile no. Desktop site khaina kha ang. Desktop site khaiya phano nai mano, kuno wngya. Tabuk nai di apply online, je somoi chwng apply khe ah jaga no thangnai tabuk bo. Aro nai di yellow colour khe tongo, apply online, aro click khai di tabuk. Tabuk nai di, mai khe page open wngkha, yang new user rok tongo nai di, yang login, login ni tora tongo, user ID, password, tai verification code, hingke chwng oro user ID tei password tei verification code fill ma khainai. Jara age mobile bai niji no apply khainai borok to nijini password no save khaijak hingke oro automatically phunuknai, automatically phunuk khe norok oro continue rina di, continue rina kha hingke nai di. Tabuk oro verification code oro fill khai ridi. Oro nai di verification code, 15, oboni pore J, tamo kha L wngkha na, L 9 Q. Verification oro type khaimani pore login ridi. Tabuk nai di, oro password change rok phunugwi tongo, password change khaimani direct home o thang di. Home o thangmani pore nai di, nini je STGT ni apply khaimani abo nukjaknai nai di, selection test for graduate teacher for class 9 10 session 2022. Nai di, 2022 ni session phunukjak, obo payment receipt, print acknowledgement, norok payment receipt rok norok print khaina khe khaimano tei acknowledgement rok print khaimano. Aboni tola nai di, print admit hinwi rijak nai di, admit card rikha, agi to phunukya, tabuk admit card rimani, tini 25 tarik, tini theke admit card download chengkha. Aro click khe di print admit o, print admit o click khaimani pore nai di, omo hai khe phaikha nai di, aro nwng save khainai nini bono download khainai mano. Tang nai di, uyang kinaro save hinwi tongo option, save khaikha. Nai di, oro save khai rinai automatically. Save khainai ang olo bo download khainanai, print khainanai. Nai di, admit card. Admit card nai di. Date of examination 11 tarik wngnai Sunday. 11 tarik 9 mas nai di. Next month o 12 tarik, 12 tarik simi 2:30 ta jora. Name of the test center kwlaijak nai di. Ani test center kwlaikha Birendra Nagar High School, address Jirania. Hwnkhe hambai norok jotono, norok bo mahai kheno download khai nai di, norokni exam center boro rogo kwlaikha.